Salon. Mai sabon pas legir, ni l'un ni l'autre. Alòrs, lo servent li pòrta lo menú, mai ela espincha un pauc çò que s'i passa sus leis autras taulas. E veson qu'a una taula, pas tròp luenh d'ela, i a un òme e una frema que manjan una bistèca e que mete emé la poncha dau costèu sus li mostèus de bistèca una mena de pomada un pauc jauna. Alòrs, se dison, n'an gaire, se n'an gaire, es que deu èstre car. Ò, e l'autre que li ditz, mai, s'es car, es que deu èstre bòn. E quand lo servent reven, li demanda, mossur, mai de qu'es aquò, là, aquela pomada jauna que meton? E ben, aquò, diguèt lo servent, es de mostarda. Bon, ben, escotatz, menatz-nos doas plenas sietas de mostarda. Sabètz, lo client es lo rei, eh? Donc, lo servent se pausa pas de questions e adutz li doas assietas plenas de mostarda. E li Provençaus començan de manjar. E au bot d'un moment, n'i a un que ditz a l'autre, ò, mai plores. Verai. Mai tu tanben plores. Verai. Se plorem toti dos, es qu'a degut arribar un gròs malur au Martegue. Alòrs, lèu lèu, se'n son tornats. Ouais, son de Martegue.